cafecito, ya siente la sabrosura de nuestro y delicioso snack. ¡Ole! Mire, ¡uy, qué rico! Ese snack huele delicioso. Bueno, a ver, vamos a ver qué tan crocante sale nuestro snack. Snack energético como un suplemento y complemento para la dieta de mantenimiento. Y uy, qué rico, vea, un puerquito. Rico, delicioso, delicioso, Gustavo, quiero más. Quiero más. Y a buen precio. Snack a base de harina de maíz, harina de plátano, quinoa y melaza. ¿Quiere más?